tolong diisi. Kok manggelek mai sok candu, awak kete ya banyak kutu, manci mamanje ka ate pagu. Iyo sabanya, iyo 31, yo salusin ayam di kandang, halah habis di kudok musang. Yo duo bale, angkonan datang, kurang balakang, minta digoyang. Hey! Allah sudah kalian digoyang, yo diangke batu kembali. Hatilah hati tuan mamasang, jika nyo hangui tuanan rugi. Yo karam biasa tandan labe, yo minyak tengah kuali, angkonan tibo yo 3 ampe. Hatilah hati bapak maisi, kalau bunga tumbuh di para, rampak di lendo kabau hitam. Kalau laibo jo anak-anak, ijan gadangkan jo piti haram. Lah dirantang puke jo jalo, lah tabao anak tanggiri, angkonan tibo yo 32. Alah talonja apa batopi, lah masuk pula orang. Hai, bapak ibu pacandu kim, dengan masuknya apa tadi, masuk pulau ambo ke dalam karuang lain pulang. InsyaAllah dimasuk ketibo kita alih cerita kabar dalam pantun dan dendang bersama Gampo. Kalau bapak ibu butuh penyanyi kim untuk hiburan baralek, bas sunai atau bolang sunai, nah lain-lain loh, pokoknya cara lainnya silakan hubungi ambo di Gampo dengan nomor HP di bawah kuah 0813 6372 0000 4 kali 0. Kalau ada jarum nan patah, usah disimpan dalam peti. Kalau ada kata nan salah, masukkanlah ke dalam peti. Dah ada. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.